Уу олох төрдө, уута суох киһи үс эрэ күн олоруон сөп. Уу утаҕы эрэ ханнарар буолбатах, кинитэ суох ханнык да салаа үлэлэр сайдыы барбат. Онон олохпут сайдыыта, киһи доруобуйата быһаччы ууну кытта ситимнээх. Биһиги бүгүҥҥү биэриибит Сунтаар улууһугар ууннан хааччыллыы туһунан буолуоҕа. Сунтаар улууһа Бүлүү эбэ хотун үрдүгэр турар. Кини Лена өрүс хаҥас өттүнээҕи 2650 километр уһуннаах саамай улахан салаата буолар. Эбэбит барахсан билиҥҥи туругунан гидрохимическэй туруга биллэ уларыйда. Оттон сиэттэрэн уу харамайдарын олоҕо эмиэ айгырыыр. Ити барыта Бүлүү гээһэ дьон хойуутук олохсуйбут, кэрэ айылҕалаах, бултаах, балыктаах өҥхочолоругар чугаһаабытыттан, кини айылҕаҕа да, дьон олоҕор да дьайар куттала биллэрдик улаатан турар. Ол да иһин буолуо Бүлүү эҥэр олохтоохторо куһаҕан ыарыыннан ыалдьан олохтон туорааһыннара сыллата элбээн иһэр. Айылҕа бу саҥа услуобуйаҕа үөрэниэр диэри улахан кураан да кэлбэтэҕинэ уһун кэм наада. Киһи организма хеттон бырыһыана ууттан турар, онон хайдах ууну иһэрэ кини доруобуйатыгар оччоннон дьайар. Нэһилиэнньэ хайдах ууну иһэр эбитий? Ону билээри уулуссаҕа ыйытык оҥордубут. Простой вода, туох ыраас уу? Өрүс уутун. Ыраас да? Нормально. Өрүс уутун иһээддебит. Бэйэбит фильтрдаахпыт. Диэбитигэр хаҥа көстө ол иннер буоллаана эти бойум билин хунтаарас кентен тон куттарын иһэрдибит. Өрүс Өрүс уутун дуу, ыраастаммыт ууну дуу? Ыраастаммыт. Өрүс уута кирдээх буола биллэн турар. Ол диэн испэппит. Ыраас ууну. Ото өрүс уута өҥөдө оччото суох уонна туох да оччо дэппэттэ быһылаах киһи диэн батта былыргыттан быйыл даҕаны муус утун иһиэххэ муус атыылаһан. Ото дьүктэкээн көл уутун иһэбит. Үчүгэй. Экономичнай даҕаны ба. Өрүс уутун, конечно. Ыраастаммыт. Өрүс уутун ыраастаммыта. Өрүс уонна ыраас уу. Тойдахтан киирэ сылдьабын. Оны иһэр уубут бие хаһайыннары кыһыннары дьэ улахан проблема. Биһиги ыраастаммытын ылабыт. Муус уутун иһэ олоробут билигин. Уже. Көлтө муус уутун ылан иһэппием я. Төһө үчүгэй муус уута? Үчүгэй буоллаҕа хата доруобуйаҕа Ыраас. Ыраас. Хайынын күөл. Күөлү тахайдаҕай? Ата били туохтан баһаллар. Бэс күөлүттэн. Онтон ыраас баайы уу. Күн өттүгэр күөлтэ муусутун иһэбит, атаһайын өттүгэр өрүсүүтүн иһэбит бу вынужденно даҕаны. Ыйытык түмүгүнэн көрдөххө, үгүс дьон ыраастаммыт ууну иһэр эбит. Оттон сорохтор, чуолаан тыаҕа олорооччулар муус уутунан утахтаналлар. Үгүс дьон этэринэн, муус уута ыраас, амтанныын да ураты буолар. Төрөөбүт төрүт дойдуҥ уутун истэххэ, топпут курдук сананаҕын дииллэрэ оруннаах курдук. Маннык айылҕаттан тахсар тотоойу, ыраас муус уутун тымныы кыһыннаах Саха сирин олохтоохторо биһиги эрэ иһэр дьоллоохпут. Төбүһүбү хайыннары кыһыннары өрүс уутун иһэн олоробут. Өрүспүт уута ыраас, ыраас өрүс киттийэр киттийбэккэ мэрдэх ону көрөн киһи уу баһан иһэр. Уйа тухары иһэн олоробуттар бака ким да ыалдьыбат, доруобуйата үчүгэй. Өрүс уутун билигин хиикэйдии да иһиэххэ, хаамай ырааһыран турар кэмэ билигин. Дьэ бу буолла дьиҥнээх уу диэн. Мууһу ыраастаммыт ууну атыылаһан ылар кыаҕа условията суохтар өрүс уутун иһэргэ күһэллэллэр. Оттон кини туругун, киһи доруобуйатыгар хайдах киирэрин дьон билэрэ буолуо дуо? Биһиги өрүс уутун туругун билээри аналиһы оҥорор лабораторияҕа Роспотребнадзор Сунтаардааҕы тэрилтэтигэр барабыт. Аналиһы оҥоруу кини хаачыстыбата биир сүрүн эппиэттээх түгэн. Аналиһы оҥорор лаборатория анал көҥүллээх, туспа методикалаах, үрдүк кылаастаах специалистардаах буолар. Манна сыыһа-халты туттунуу суох буолуохтаах. Иһэрууга 100 градустан 35 градуска дылы үрдүү уохтаах. Холобура биһиэнэ биһи өрүспүт уута 92 сыла үһүгэр дады. Ол аата биһи уубут прямой ыллыбыттан иһэр иһэр бырааппыт суох иһиллибэт диэн буолла. Санитарный требование көҥүллэммэт. Ол аата очищение барыахтаах, обеззараживание, фильтрование барыахтаах. Эбэ уута киртийиитигэр Роспотребнадзор начальнига Юрий Степанов кэккэ боппуруостары ыйар. Биэс алтыһаллааҕыта дифиллоботриот ыарыынан биһи улууска биэс түөрт биэс киһигэ дьэр буоллаҕа билигин уже бу 2014 сыл туругунан биэһэн икки киһи буолла. Бу билиҥҥи туругунан бу сылга киирэн баран уже 37 киһи булулунна. Онон тон өрүспүт бу паритетарнай өттүнэн безопасный диэн биһиги мэккиили кыаҕа суох буоллубут. Оннон туманна хүрүн оруолу бу улахан нэһилиэнньэлээх пуннарбыт ылаллар. Тоҕо диэтэххэ, сирбит киттийээһинэ тахха турар. Бу хири киттитээччилэринэн бу ыалдьыбыт дьоннор бу буолаллар, ыалдьыбыт бу дьиэ кыыллара буолаллар. Онон манна комплекснай отой миэрэлэр бу олохтоох дьаһалталарынан барыахтаахтар диэн биһиги билигин көрөн олоробут. Манна онтон уубут бу уу олох төрдө диэн бары билэбит. Уу киһиэхэ оруола эмиэ хүҥкэн улахан оруоллаах. Манна бастатан туран биһиги көрөбүт ууну харыстыыр миэрэлэргэ туох киириэхтээҕи диэн. Бастатан туран водозабордарбытын чөкөтүөхтээхпит. Биһиги көрөбүт дии, водовозтарбыт бу нэһилиэнньэлээх пууннар территорияларын гар баар водозабордартан ылаллар. Бу ойбоннорбутуттан водовозтар уу баһарда буоллахтарына ынахтарбыт киирэн эмиэ бииргэ уулууллар. Манна водозабор санитарнай ирдэбиллэринэн туспа күрүөлээх, туспа туох хэрэтэр знактардаах буолуохтаах. Онно бу кэнники кэмҥэ Саха Республикатын правительствотын бу 306 нүмердээх дьаһала таҕыста. Ол быһыытынан олохтоох туохтар администрациялар именно бу санитарно-защитная зона проекттарын оҥороннор онно учреждениетын барыахтаах. Бу манна уполномоченнай органынан бу уу ыһыыларыгар департамент ананна. Онон бу үлэ билигин күүскэ барыахтаах диэн биһиги Ол быһыытынан онтон организационнай үлэбитин эмиэ хаҕалаатыбыт. Бу план заданиялар уонна предложениялар бу олохтоох главаларга бардылар диэн этэбит. Иккиһинэн бу өрүспүт сүрүн киттиитэ бу хиирбит киттиитинэккар почвабыт Почвабыт эмиэ бу санитарнай бактериологическай өттүнэн уонна санитарнай паразитарнай өттүнэн эмиэ туох куттала суох буолуохтаах диэн санитарнай ирдэбил туруорар. Онон көрөрбүтүнэн бу ыалдьыбыт дьоннорбут, ыалдьыбыт сүөһүлэрбит, дьиэ кыыллара бу почвабытын киртитэннэр, бу киртийбит почва особенно бу хаас, халаан уутунан улахан ардахтарга өрүспүтүгэр барыта киирэ турар. Ол иһин онтон онтон сибээстээн балыкпыт түһүрэн бу бүтэһик уһугар ыарыы үрдээһинигэр тириэрдэр диэн биһиги эмиэ ыналыыбыт. Онон бу үлэлэргэ сөптөөх комплекснай миэрэлэр ылыллыахтаахтар. Бу туох ыраастаныы ыйдара күүскэ барыахтаахтар, благоустройство күүскэ барыахтаах. Ол быһыытынан тон билигин правительство президент өттүттэн улахан болҕомто ууруллар буолла. Манна сөптөөх үлэлэр бараллар диэн биһиги алыбыт. Ол гынан баран бу үһүс миэрэннэн урут барар бу биир миэрэ профилактическай дезинфекция ыытыллыбат буолла. Тоҕо диигит? Бу киттииллибит почва дезинфекцияны ааһыахтаах. Тоҕо диэтэххэ, бу общественнай иһирдэрбит, общественнай туалеттарбыт, бу убаҕас коммунальнай отходтарбыт таххан кутуллар хабаалкаларга кутуллар иһирдэрэ дезинфекцияны бэһэ таһыахтаахтар. Ол билигин кыллыбакка турар. Ол иһин онто бу санитарнай противоэпидемическая комиссия быйыл үстэ биһиэхэ мунньахтаата. Уонна ол решениетыгар олоҕуран аныгыскы сылтан бу боппуруоска күүскэ үбү-харчыны көрөн тыыран бу дезинфекция үлэлэрин күүскэ ыытар курдук биһиэхэ хорук турда улууспутугар. Быйылгы сыл аналиһа көрдөрбүтүнэн сөбүлээн аһыыр тугунуокпут сорох содула араас ыарыыга тириэрдэр кутталлаах эбит. Ол туһунан коллегам Мария Кобелянова бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэйиҥ. Сөбүлээн аһыыр тугунуокпут сорох содула араас ыарыыга тиэрдэр. Тугунуок, мм, элбэх да дьон сөбүлээн аһыыр аһа. Маныаха ымсыырбыт баҕа санааттан тугунуогу тууһаан, болдьоммут үс күнүгэр сытыарбакка, тулуймуна сиэн кэбиһээн, син биир тахсар. Сиэм бу. Аха, төһөлбөҕүй? Добучча элбэх. Тугунугу да. Аха. Таһин. Динне билгитте. Хоок, аһарахи Биирдэ иккитэ да. Суох сиэччим хохсугунугу. О биир дэрэһибит. Билэһин арайым була. Аһарат бэһиэбэтэхпит. Ох, Бүлүү эбэ хотун барахсан экологическай туруга сатараан, билигин өрүстэн астанар балыктарбыт бары да кэриэтэ араас ыарыылаах буолаллар эбит. Сайын устата өрүс үрдүгэр олорор нэһилиэктэргэ тугунук пробатын иккитэ-үстэ ылан бэрэбиэркэлээһиҥҥэ киһини дьиксиннэрэр хартыына көһүннэ. Биэс алтыһыллааҕыта дифиллоботриоз ыарыынан. Биһи улууска 5 4-5 киһигэ дьэр буоллаҕа билигин уже бу 2014 сыл туругунан 52 киһи буолла. Бу билиҥҥи туругунан бу сылга киирэн баран уже 37 киһи булулунна. Бу ыаллыы сытар улуустарбытыгар бу ыарыыга турук эмиэ Миирнэй улууһугар көрдөрүүлэрэ аһары үрдүк. Ньурбаҕа эмиэ бу биһиги көрдөрүү курдук туох да ыарыы көрдөрүүтэ баар. Исследованиены барбыт туох балыкпыт пробаларыгар биһэн үс бырыһыаныгар ол аата бу листик баара көһүннэ. Самаан сайын устата тугунугунан күндүлэммит, сиэниллиэхтээх анал болдьоҕун тутуспакка, ымсыыттан амсайа охсубут дьоҥҥо анаан СЭС лабораториятыгар уонна киин балыыһаҕа анализ туттарарга аһаҕас аан биллэрилиннэ. Онон тугунуогу амсайбыттар сэрэххэ бу бэрэбиэркэни бараргыт наадалааҕа ыйылынна. Тугунуогу иһэбит дьоҥҥо анализ ыла тураллар дии, ону билэҕин дуо? Суох. Онно барыаххытын наада эбит. Да. Билэн барыам этэ атта. Билэн. Үчүгэй диэбиттэр. Хоох биһиги бэрэх. Ханнараах бутумаам. Билэн аха. Тугунок, остуолбут мааны аһа. Ыарыыга эмиэ тиэрдиэн сөп эбит. Онон убаастабыллаах көрөөччү ымсыырбычча ыарыыга ыгыттарымыаҕыҥ, аска сиир сиэбэт кэми эмиэ көрүнүөҕүҥ. Өссө биир улахан боппуруоһунан турар кэлиҥҥи кэмҥэ эмиэ да үчүгэй, эмиэ да куһаҕан икки өрүттээх промышленнай сайдыы балысханнык баран, эбэбит барахсан кирдээх тобохторунан сүүһүрдүллэр. Ону болҕомтоҕо ылан нэһилиэнньэни ыраас уунан хааччыйыы республика биир сүрүн үлэтин хайысхата буолла. Ол курдук «Чистая вода» диэн программа таһаарыылаахтык үлэлиир. Сунтаар улууһугар бу программа чэрчитинэн кэккэ үлэлэр ыытыллаллар. Биһиги улууспут осан бары бэк билэҕит экология өттүтүнэн бу промышленнай тэрилтэлэр киириэхтэриттэн тон мөлтөөтө диэтэхпинэ тон хыыспатын буолуо. Онтон ол олонно бу ыраас уунан хаччылааһын эмиэ проблемата эмиэ улаханнык хытыытык турар. Ол курдук 2006 сыллаахха бу ГУБЖКХ Хунтардаҥа филиалын иһинэн водочной станция тутуллан үлэ киирбитэ. Кини олланан бу нэһилиэнньэҕэ ыраас ууну тарҕатар. Бу иһигэр буолланан уонча элбэх квартиралаах уопсай дьиэлэр киирэллэр, бюджетнай тэрилтэлэр киирэллэр. Ол иһигэр оскуола, детсадтар, бу торговый центр уунан хааччыллан олорор. Отон Санпин норматынан питьевая вода били оргутан иһиэххэ сөп диэн. Ол бу ыарахан эттиктэри иҥинтэн фильтрдаан ыраастаммыт уу. Ыраастаммыт ууну күн ахсын биэрэ турар ЖКХ тэрилтэтэ буолар. Өрүстэн тахсар каналынан икки улахан емкостька уу барар. Ону ылан араас методикандан ыраастыыллар. Көрөргүт курдук бу эбэбит уутун кирэ-хоҕо күүгэннэрэ сытар. Бу өссө кыһыҥҥы ыраас уубутуттан тахсыбыт кир. Оттон сайыҥҥытын өссө кирдээх буолар диэн маастар сөхтөрдө. Өрүс уутунламмыт туохтыыбыт, ыраастыыбыт. Күҥҥэ в среднем хэт туона оҕуһун куб ыраастыыбыт. Реген туттабыт, коагулян уонна флокулян диэни. Хлор уонна Это ууну төһө бырыһыан ыраастыырый? Ото анализпытын Роспат туохтар санэпидстанциялар договордаахпыт олору кытта. Онно билигин ол үһүс бырыһыан ыраастана турар диэххэ сөп. То диэтэххэ анализка эппиэттиибит бу стандарт киэнигэр. Бу ууну буоллаҕынан бэйэбит бодобуостаахпыт. Ол бодобуос водораздатка диэн инньэ ыраас уун тарҕатар туох баар. Онтон баран ылар уонна дьоҥҥо нэһилиэнньэҕэ хакаас хомуйан баран иккилии биир бочкатын иккилии мөһөөккө дьон тутар. Маҕаһыыннарга анньыллан турар таммах диэн бытыыккалаах ыраас ууну куорат уута дии санаабыппыт баара бэйэлээх бэйэбит уолаттарбыт кутар, оҥорор бородууксуйалара буоларын бары да кэриэтэ билбэт эбиппит. ИП Никифоров чааһынай тэрилтэтэ пластиковай иһиттэргэ ууну кутан маҕаһыыннарга атыыга туттарар уонна эбиитин дьиэҕэр тэрилтэлэргэ тириэрдэн биэрэр өҥөнү оҥорор. Кинилэр бородууксуйаларынан Сунтаар нэһилиэгэ эрэ буолбакка, Сиэйэ, Түбэй Дьаархан уонна Ньурба Мирнэй куорат олохтоохторо утахтаналлар. Сөҕө истибитим диэн манна ыраастаммыт ууну өссө эбии ыраастыыллар эбит. Онон кини оҥорбут уутун оргуппакка эрэ ылаат да иһиэххэ сөп. Маныаха уубут хаачыстыбата өссө тупсара дуу, эбэтэр наадалаах микроэлеменнэрин сүтэрэрэ дуу диэн боппуруос элбэх дьоҥҥо киирэр буолуохтаах. Ону билээри тэрилтэ салайааччытын кытта Афанасий Никифоровтыын кэпсэттибит. Биһиги уубут буоллаҕына именно бу туохха именно бу итин ууну ыраастыырга ананан бэйэтэ полный химический анализ оҥоһуллан анара зоомембрана диэн тэрилтэҕэ тиийэн бэйэтэ онно тугун көмүскээн именно маннык фильтринэн ыраастаатаххытына дьоҥҥо тиийимтиэ туга барыта хаалар диэн оҥорон биэрэллэр. Олоро именно бу биһи уубутугар сөптөөх микроэлеменнэр хаалалларын эрэ гына кини хаалларар унаатын баатын ырастык. Чахчы бу киһи буоллана итеппитин курдук улахан аҥара ууттан турар. Онон олор хака киһитэ билэр бу ханна өҥ өҥ быйаҥ баар сиригэр үчүгэй уулаах хаардаах буолар. Ол курдук оттон киһи эмиэ үчүгэй ууну хаары иһэр таҕына бэт өҥ буолар. Вот эти ыарыбыт барыта эмиэ этэллэр уу киһи кыайан тиийбэтиттэн киһи килиэккэтэ организма хаҥа килиэккэни кыайан оҥорбутуттан онтон таха дииллэр. Онон уу диэн хаамай киһиэхэ хаамай наадалаах. Онон аты мин өйдүүбүнэн бу норуот өйдөөн эрэр, билигин ылааччы элбээн эрэр. Мин урут 300 литреттэн саҕалаабыт буоллахпына билигин күҥҥэ туонаҕа тиийэн эрэбин атыылыырга. Олох сайдар, ааспыт сыл олоҕу-дьаһаҕы тупсарыы сылынан биллэриллэн, бу салааҕа үлэ ыытыллан, ордук тыа сирин дьоно сэргээбит буолуохтаах. ЖКХ уутун ситимэ тардыллан, толору хааччыллыылаах уопсай да, чааһынай да дьиэлэр аҕыйах да буоллар бааллар. Бүгүн күҥҥэ ити балтараа километр курдук утеплиз буолан, осинковкаланан, уонна туран бу опрессовка диэн оҥоһуллан ити ыраастаммыт уу барарыгар тепловой сеттэр как бы бэлэм курдук буолла ити балтараа километры. Сөп наата улаанын ото ыксал бириэмэ тон күүтэн турбат дьиҥэ бастакы планнарын быһыытынан заказчик ГКУ Дурсу ити ЖКХ-ынан үлэлии турар тэрилтэ былаанын быһыытынан бу хаҥа дьыл буолла объект баар үлэҕэ киириэхтээх Практически киирбэтин туһунан дакаастаһан туран, оту биһи бу реально олорор дьон быһыытынан көрөрбүтүнэн кыанар кыахтара суох этэ. Ол иһин утеплительный материал 330 куб материал кэлэн тардыллан гынан ити ону туран оцинковка тиийбэтэр даҕаны просто ити из Испании материалынан бүрүттэлээн кыстыкка киирдибит диэххэ наада. Так итини онон туран бу кэлэр да сылларга Бу регион строй проект проегынан бара турар объект оту биһи бэйэбит баҕаһынаабытыгар манна миэстэтигэр кэлэн холуон проегын оҥорон баран кини олоххо киирэһинин контроллаһыахтаах этэ күннэтэ да диэбэтэрбин ото кэмиттэн кэмигэр кэлэн бу кини проегын көмүскэниэхтээх этэ дигэн ол оннук илэ бүгүҥҥү күҥҥэ хомойуох иһин утуйа барбата Бу кэлиҥҥи кэмнэргэ холуотии туох саамай минимальнай туохха благоустройство көрүҥүн киллэрэн эрэллэрэ холу үөрдэр. Эп ону туран хаамай дьэ элбэх уонтан тахатыһынчалаах оройуон киинигэр бу хаалан иһэрэ туйа барыбыт итааспыт буоларбыт. Маны бу кылларга туйа туоратыахпытын наада бары көмөлөөн диэхпит. Эп ону туран архитектура үлэлиэхтээх, олохтоох былаас үлэлиэхтээх, тысыжылар үлэлиэхтээхтэр. Ону турати оту барыбыттан интэриэспит буоллаа ыраастык, туттан-хаптан олороһуммут. Ити уу киирэһиниттэн онно туран бу кини туттулуутуу төттөрү свалкаҕа тахсарыгар барыбыт эр кыһалҕабыт көрүханат. Ити туохха холуман итэннэн постоянно этэбит бу уопсай дьиэлэр тастара кирдээх охпутун саппытын ханна гына киһи холуорун атын ханна дааны ити ол бордаан гынан тута сатыыбыт ото дьиһин былаас өттүттэн ханна эрэ туоҥура сатыыр эрээри биһи оту уурайыммыт конечно мөлтөх диэххэ наада оту уонна мен ханна таһааран барайахпына холобурун бу туттубут уубун гыммыт ото хибилин дьэ кыһын көрөбүт таһаара таһаара онно манна киһи көрбөтө диэ курдук кутан ээһэбит Хаас хайдах буоларый бүтүннүү тыал хаар көтөҕөн бүтүннүү хунтаары биигинэ бэхутун ыһан ээһэбит холорун. Отой холорун минимальный эти холотуох уун туттулууту централизованно туттуллан баран канализацияға түһэрэ буолла, сборниктарга түһэрэ эбит буолла. Сухой мусор иһин киһи хомуйуо этэ. Ол иһин туран даже олохтоохтор бэйэлэрэ метигнер буолуохтаахпыт. Кирова турар уопсай дьиэлэр тастара эти септиктаах ирдэргэ более ыраас курдук эбит. Потому что итиннэ били жидкэй убаҕас туттулуу туохтаһан кутуллубат. Вот итиннэ хотя бы инниккинэн биһин өрө тардыллар кыахтаахпыт дьиҥэ. Только бары бары кыһаллыахпытын наада буолла. Деп ол былаас болохтоох былаас маны көрбөт, маны гыммат диэн баран олордохпутунан. Ханна да тиийиэхпит буолуо. Хас биирдии хочуолунайтан чугастыы сытар уопсай дьиэлэр итииннэн уонна благоустройствоннан хааччылыннылар. Сунтаар нэһилиэгин олохтооҕо, үлэ тыыл бэтэрээнэ Екатерина Михайловна дьиэтигэр благоустройство киириибититтэн үөрүүтэ муҥура суох. Оһуобай үчүгэйдик олоробут дьэ аһара һынньалаҥа үчүгэйэ аһара абыранным бу аҕыһуон аҕыстааҕа эмээххин диатаххан киирэбин көҥү бэйэм тахтааппынан уубун ылан чаай иһэбин туттабын уубун уум ырааһа үчүгэй баҕайы уу кэлэр Бэл оннооҕор кырдьаҕас дьоннорбут сайдыыны кытта атах тэпсэн маннык аныгылыы көрүүнэн дьаһанан олороллорун көрөн киһи үөрэр эрэ. Оттон Ивановтар дьиэ кэргэттэрэ дьиэ-уот туттан, эмиэ бу каналтан уу ылан дьиэлэрин толору хааччыйан олороллоро кэрэхсэбиллээх. Дьэ бу благоустройство кэлэн бу киирэн биһиэхэ бу ыраас ууну иһэбит наһаа үчүгэй. Олох куорат иһэринэн бу септиктанаан аныгы олоҕо кытта тэҥҥэ барсан олорор иһэр аһары үчүгэй дии саныыбын. Бу фильтрдаммыт уу ыраас фильтрдаммыт ууну биһиги дии да иһиэхпитин сөп диэн мин холобура бу билиэмэтэ аһара наһаа туһалаах үчүгэй диэн. Холобура, хойбут уунаар хороҕор хуох буолааччы биһи кыра оҕолордоох дьоннор игин оҕолорбут хоторото утатар буланнар ыксаатахтарына мантан кэлэн иһиэхтэрин сөп. Вот эти фильтрдаммакка бэйэтэ ыраас да уубут? Уу ыраас аһа дьэҥкир холобура. Ата хаачыстыбата хайдах тиһаныгыты уонна амтана? Амтана буоллаҕына үчүгэй. Хлорун амтанын биллибэт. Олох үчүгэй тоҕо диэтэххинэ уонна били опыт курдук диэххэ дуу, били биһи оҕолорбут кыра эрдэхтэринэ папалара кыра били балыктаан иин кэллэҕинэ били кыра балыктары туохтааччы банкаҕа уу кутан баран онно балыктарын ыыттаҕына урукку өттүгэр били өрүс уутуриин өлөр буоллаҕына бу ырыга бу ыраастаммыт уу киэнигэр бу кыра оҕолорбут били иитэ сатыыллар балыктары онно өр сылдьааччы вообще өр тулуһан сылдьааччы Ол аата фильтрдаах уу үчүгэй ба дии саныыбын ыраастаммыт уу. Ото урукку өттүтүгэр эһиги өрүс уутун иһэн һыртаххытына хайдах ыаналыыгыт эһиги? Ото өрүс уута диэн урут буоллаҕына бастаан уугун да таһааргар, хакаастыргар ыарахаттары көрсөҕүн бөҕө буоллаҕа дии. Уонна ууҥ били хаачыстыбата мөлтөх, араҕас, иҥэн туму билин бу ыраас уҥ буоллаҕына дьэҥкиир иҥин диэн. Үчүгэй диэн. Оттон Дьаархан нэһилиэгэр үһүс сылын күөлтэн водопровод тардыллан, олохтоохтор сайыҥҥы кэмҥэ ууннан хото туһаналлар. Ону сэргэ тыа хаһаайыстыбатын программатыгар киирсэн, ууну ыраастыыр станция үлэлиир. Онон олохтоохтор күөлгэ киирэ сатаабакка, иһэр ууларын иһит тоһуйдаллар эрэ ылаллар. Локальный водопровод диэн тыа хаһаайыстыбатын линиятынан федеральнай программаҕа кыттыһаммыт биһиги былырыыҥҥыттан Нэһилиэкпит иһигэр һит-таҥаар километр усталаах водопровод киирэн турар. Водопроводпытын ото ыал хас биирдии ыал бары туһанар. Хаһаайыстыбабыт 141 ыал олорор онтубут бука бары туһанан олоробут. Туохпут водопроводпыт водоочистительная станциялаах насос онтубутун быйыл аһара туһанныбыт. Ыраас ууну иһэбит. Былырыын да быйыл да холбоон благоустройство туттубут ыалбыт олоҕунтан таҕыста. Улууска өссө ордук элбэх биһиги нэһилиэккэ киирэн олорор буолуо дии саныыбыт. Он ол курдук ол водопроводпытынан наһаа туһанныбыт. Ыраас ууну да иһэрбитинэн уонна благоустройство да киирэригэр наһаа туһалаах. Маннык водопровод уонна станция тутуллан, Хочо өттүгэр Уһун Күөл, Дьаархан нэһилиэктэрэ туһанар буоллахтарына, өрүс уутунан утахтанар биэрэги кыйа олорор нэһилиэктэргэ станциялар тутууларыгар туох үлэ ыытылларый? Оройуон бюджетыгар хаччы көрөн 13 бу өрүс сүнньүгэр олорор нэһилиэктэргэ водочной станция ылан туруорааһыныгар былаанламмыт үлэлээн эрэбит. Тоже аукционная документацията таххан бу бу күннэргэ уже бу ыһыл бүтүөдүлэ закупкаланан уже кэлиэхтээхтэр оборудованиелар аныгыскы кэлэр сылга уже бу нэһилиэктэргэ таҕатыллан дьиэтэ тутуллан үлэ киириэхтээх. Маннык ууну ыраастыыр ньыма өссө да айылла оҥоһулла туруоҕа. Ол эрээри айылҕабыт барахсан айан оҥорбут уута туохтааҕар да туһалаах күндү буоллаҕа. Онон эбэбит уутун харыстаан, хас биирдии киһи бөх-сыыс бырахпакка харыстыы сырыттахпытына, кинини ырааһырдар үгүс үлэ ыытылыннаҕына уларыйыы тахсыа, кэлэр көлүөнэ ыраас ууннан туһаныа, айылҕа тупсуо диэн ыра санаа хас биирдии киһиэхэ олохсуйара наада диэн туран биэриибитин түмүктүүбүт. Эһигини кытта редактор Ньургуяна Григорьева уонна оператор-монтажер Радомир Сергеев. Аныгыскы көрсүөххэ диэри.